Gagenrete ni goba msiye kurase kaunti ya Nyamira banyarire kuburi gugotena bakongu kone kibuna nkuru waro bakorre bwabo asenchire bwenete kolengana n'umwana siasa kurwa asenseme yoye kaunti ya Nyamira anemono ensemo ya kituma saba Robinson Makana gati abana siasa bande gukwa na seri tukulia lero asomo ye gabo matanga boko mwenia omongina Florence Bottom ensemo yembo yoye bone gotoka se woderia ya Kebonyoro gati abana siasa ni gobanyarire komo chobo korre bo mugavana be kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo nabo ni gobanyarire kuboria bana siasa anemono abaimsie kurua ashwod aime kaunti Nyamira kone kibuna nkuru baro bokorre bwa senchire bwenrete anemono gwikera nishire chiabo buna tokomanyigwa n'umurikito Joba Maange Banta bange na barainigo babawikirana asama tanga yoko mwenia Florence Bota oyore nginakoro omonchire nabo igo mwana siasa kurwa kitutu masaba Rubinas Makana ensemo ya emboye gotoka ase ewodi ya Kebonyoru ebunge ya burabu county ya Nyamira makweli makoro lakini atarago ikera naliota arore sina makoro babo yorarire arenge baba omwana siasa kurwa ase bunge tutuma saba Rubinas Makana nigo abakomochia obokoreri ase county Nyamira anemono engana abagotebanga gwetera ase oburai obobe nigo Nyamira bere gotigara maega ase amagenderero. My friend, you have fought a good war with other members of county assembly. You won't give up. There is a big problem. We must rise into the occasion to ensure that our county is moving forward. Nabaga kurwa okubulia asaba menyibe county Nyamira kuba maiso nabo yoko chikoba chora abarai bagwikirania amagenderero. Out of the 47 county, a county ya Itoire number 46, na in development akaba number 47. We are doing very well in corruption. So let us come united. When the time is called, you must come and make good decision. Nabaga kurwa okubulia ase kampuni ya Sasini wikirania chira babete bakoliera bamenyi bense meyo anemono aso kwena no akwemeremo iga Sasini estate na wana akinera. The management ya Sasini ya tebete, it is going to introduce machinery 30%, etige human labor 70%, but that's not the case. We need to redeem Sasini, the surrounding community, a benefit as a company. Ensemo ya yomo MCB ward ya Kebonyoru Vincent Thomas Benecha nigo abagako mochi omugavana be county Nyamira asoko taikirania chiri abetega koliera menyi bense meyo ase abagako boli omugavana kwene kinga ngwikirania ale amagendero buna ebwenrete karansare umugaka nyali bagatebange paro toyi ituosa no dagatene ni bake minister mwenganga epale chekole gentoki gosoma no mwarenga na mache alemboye abalande ne konyasale kire karonare kuboria nanyora magare mbare ngamu director mbaje do bakarora bagapine ke bokenikie mulero neche achara osebete nonya ngomubuniga ngora beke kura kando ebintu bine byago chongaine na binni bikogera. Ensemo yende niga barai baba kubuliwa kubwaterana nabo yotwara amaskani irindo chikwene kinga county Nyamira nkonyorere amagenderero Nyalibo yorobisi mheshimiwa Patrick Osero barobisi bose abuna barai bari bachore tuna bana inji tukanire kubajinga kichinge batokorere meremo kego jamo waga chikura buya jina basabere nyasaba kune mobe mwaka chikora njerengia mochora baraya baya barabakonye Yinko reporter ya Ndizi TV kurwa sensemo ya Emboye ewodi ya Kebonyoru ebunge ya burabu county Nyamira Job Maangi.